I'm Paul Kaka with Ukulele Cebu, and I'm here again for another tutorial. Um, this is by request. It's called Undercover Lover. Um, to refresh you, last week we did Sani kanang Hey Soul Sister by Train. So I hope nga kabaw na mo ato and then naka-learn mo ato nga tutorial. So this time we'll do Undercover Lover. First we will tackle first basic, advanced, and to intermediate. Let's start with the basic. So of course, ukulele, you need to tune your ukulele G, C, E, A, G, C, E. Ako na nang gitunodaan. Whatever happens, kinanglan tunog yun ninyo inyong gitara para dili mayabag. So let's start with the basic. Ang basic nga chords kay G, we're using G chord. G, this is G. A minor. So that's for the intro of stanza. So sa mga beginners, we can use the strumming, the down, down, up, up, down. Down, down, up, up, down. For example, down, up, down, up, up, down, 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 up, down, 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 up, down, down, down. Nailibo ko na. Down, down, up, down, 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 up, down, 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 up, down, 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 up, down. Muna siya tram nga pinaka kanang basic nga any song pwede na nimo gamiton. So the faster the song, pwede paspasonon mo. Kung slow song, so more gina pero may gamit kasagaran sa basic nga strumming. So sa Undercover Lover, if you know that song, G to so good, A minor, stanza o intro. So okay, so sa advanced level, pwede na to butangan og intro. So for example, this one, muna intro sa Undercover Lover. Balik safe ya. Motoy intro. So akong hinahinayon ha sa mga intermediate, advanced day. Darang dang. Okay, E minor ta magsugod. Point finger to the third fret. Balik sa second. Okay, again. Okay, kuha. Klaro man sa kamot. Nya. Okay. G. Dito A minor. Isa ba? Okay. Nya, diretso na ta sa akuan. Itong lead yapon. Kani nga finger butang sa ubos. Okay. G balik. Ang data pa katong gani ha. Ano to pita? Dire. Dang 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 dang. So kato siya. Balik-balikon to nimo. Mo ta intro.
na the ending day. Okay, kani muna ending ha. So again dire mo ni siya. Okay, so kung atong i-combine with the song, ano ni siya paminahon. Standing there with your man, but see you looking at me. So I give you a little smile, and you smile back at me. So muna ang first stanza. So kuha na tong first stanza. Sa mga ganahan magkuan, nakakoy estudyante dire. Sa ganahan sa intermediate level, pwede na to pakantahon ng gitara sa stanza lang, instrumental. Anak matano intro. Motoy stanza sa instrumental. Again ha, kung i-slow mo lang ako, di lang kaya ako ikuha na para di kita ang video po ba. Okay, so stanza, standing here with your man. So start ta sa G nga chord yapon, open, okay, A minor, dito A minor, open, and then you're looking at A minor, G balik, same process, smile back at me. So muna instrumental sa stanza. Kung imo i-combine, so okay, moto ang atong stanza sa instrumental. Okay, let's go to the kuan kining refrain. And oh girl, so basic chords na to sa kuan refrain kay B minor, A minor, B minor, A minor. So katong mga beginners mo gyapon na down down up up down. Nya ang last chord mo break to sa D. Okay? So sample. D ang last chord, ha? Hello girl, I wanna take you along. Hello girl, I wanna take you home. Okay, so hope klaro ra. Okay, sa advance, pwede na to kao ng mga kanang gagmay lang nga gitik sa advance. Kani and okay, mo gyapon A minor, gikan sa A minor are dire. Okay, gikan sa A minor, and girl,
instrumental, pwede gyapon. Sugod adre sa mga intermediate mo na siya ang kuan instrumental. B minor, A minor. Bali ni kuan na ta sa silong. Dili na kuha nya balik A minor, D. Wa na tilabot sa next part na to. So mo na to ang sa kuan sa refrain. So combine gyapon nimo ato. Okay, so mo na to ang refrain. Let's go to the chorus. So chorus is basic chords. Chorus G, A minor gyapon, balik-balik ra. Muna siya G, muna A minor. So strumming down, down, up, up, down, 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 up, up, down. So because I want